Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Integru gyda ffracsiynau rhannol. Defnyddio ffracsiynau rhannol yn y fideo M2.3.2E1 gwelwyd y dull o wahanu ffracsiwn algebraidd I fewn I ffracsiynau gwahanol. Mae'r hyn yn ddull gwrthdro i'r dull y defnyddio ydynt y gael, le o'ch chi'n dod â ffracsiynau gwahanol mewn I un. Felly, os daliwch I'r fideo, I weld os ych chi'n gallu gwahanu yr ffracsiwn x plus 3 dros x sgwâr x minus 1 I fewn I ffracsiynau rhannol, a wedyn dod nôl i'r fideo. So, felly, cam 1 yw gwahanu'r ffracsiwn mewn I ffracsiynau rhannol, gan gofio'r ffwythiant sy'n cael ei ailadrodd. Felly, bydde rhywbeth dros x, rhywbeth dros x sgwâr a rhywbeth dros x minus 1 gyda ni. A dyna'r atebion dylech chi fo'n cael. Felly, ni angen nawr integru yr ffracsiynau rhannol yma. Felly, yn lle integru'r un fawr yn ôl x, ni'n integru minus 3 dros x sgwâr yn ôl x, a minus 4 dros x yn ôl x, a wedyn 4 dros x minus 1 yn ôl x. Mae'r un gyda, yr un peth a integru x i'r pŵer minus 2. Felly, cymeriad y cocsonin mas, felly integru x i'r pŵer minus 2, wedyn 1 dros x yw hon, ti'n i'r 4 mas, felly ni'n integru 1 dros x yn ôl x, a ti'n i'r 4 mas yn y ffracsiwn ola am 1 dros x plus x minus 1 gyda ni. Felly mae'r un cynta ddim yn mynd I fod yn ln, mae'r un cynta ni'n integru x i'r pŵer minus 2, felly ni'n addo 1 i'r index a rhannu'r yr index. Felly mae x i'r pŵer minus 1 gyda ni dros minus 1. A cofiwch y minus 3 tu allan. Mae'r ail ffracsiwn yn minus 4 ln x wedyn, a mae'r trydydd ffracsiwn yn plus 4 ln y gwylod, a mae differiad y gwylod yn 1, felly allwch chi anwybyddu differiad y gwylod. Felly plus 4 ln x minus 1. A cofio bod angen adio cysonyn. Felly tacluso, mae minus llos I minus yn plus 3 a x i'r pŵer minus 1 yn dros x. Felly 3 dros x. Cymeriad y 4 allan o'r ddau derm yma a dod y positif gyntaf, felly mae plus 4 ln x minus 1 dyn ni, minus ln x. A wrth gwrs y plus k. Felly ni'n gallu rannu, tynnu'r logarithmau, ni'n rannu beth sydd tu fewn y bracket. Felly mae 3 dros x plus 4 ln x minus 1 rannu dy x dyn ni, plus k. A wrth gwrs, chi'n gallu gadael y fyrna neu mynd ar 4 mewn fel pŵer. Felly mae'n integriad ni gwreiddiol yn haflu 3 dros x plus ln x minus 1 dros x I gyd yr pŵer 4 plus cysonyn. Os ydy ni angen defnyddio terfannau, mae hwn yn gwestiwn o cybac 2011, hen gwestiwn, ond mae'n rhoi'r ymarfer I chi ar beth sy'n wneud. So gyntaf gyd, mae'n negwch fx yn hermau ffracsiynau rhannol, wedyn yn rhan by byddwn ni'n integru fe. Felly gyntaf gyd, os ni'n cofio, mae x plus 2 disgwyrio dyn ni yn ffactor ddwbl, felly mae angen a dros x plus 2 sgwâr a b dros x plus 2 wrth unan, a wedyn c dros y term llinol arall dros x minus 3. Felly mae'r ffracsiwn gwreiddiol yn hafal i'r 3 ffracsiwn yma. Cyfuno yr ffracsiwn ar yr ochr dde, a ni'n cael a, os yw dros x plus 2 wedi sgwyrio, ni angen efo fod dros x plus 2 wedi sgwyrio a x minus 3, felly mae angen lluosi dy x minus 3 yn ni. Mae'r ail ffracsiwn dim ond dros x plus 2, felly mae angen x plus 2 arall a x minus 3 arall ar y b. A mae'r c dros x minus 3, felly mae angen x plus 2 disgwyrio arno ni gyda'r c. Felly bydd y
y top yr ochr chwith yn haflu top y ffracsiwn wedi cyfuno ar yr ochr dde. Nawr, gallech chi lluosi popeth mas y cymharu cyfernodau, x sgwâr ac x ar rhif, ond mae'r un mor hawdd a defnyddio cygwared y bracedu yma. Felly, os ni'n gosod x yn haflu 3, ni'n cygwared yr a, ni'n cygwared y b, a ni dim ond a gwerth ar gyfer y c. Felly, x yn haflu 3, mae 9 plus 3 plus 13 dyn ni, plus 0 plus 0 plus 5 wedi sgwario lluosi 3. Felly 25 c yn haflu 12-25, felly mae c yn gyfyfod yn 1. Os gosodwn ni x yn haflu minus 2, gen i wared y term yna a'r term yna, felly minus 2 wedi sgwario yn 4, minus 2 plus 13 yn haflu a lluosi minus 5. Felly mae minus 5 a dyn ni yn haflu 15, felly a am ni fod yn minus 3. A wedyn ni cymeryd unrhyw rif, ach ym hwn fod yn wir am unrhyw x, felly os cymerwn ni x yn haflu 0, ach ym hwnna'n rwydd, gallai ni fod i defnyddio 1, ni'n gwybod c ac a, os gysodwn ni x yn haflu 0, mae 13 dyn ni ar y chwith, mae minus 3 a, am a minus 3, mae gyda ni minus 3 lluosi plus 2 b ar gyfer yr ail derm, a mae gyda ni 2 disgwyrio, sef 4 c am y c yn 1 dyn ni yma. Felly chi'n gweld nawr, mae 13 dyn ni ar y chwith, mae 9 dyn ni, 13 dyn ni ar y dde, a mae minus 6 b. Felly mae goff b yn gorfod fod yn 0. Felly'n termau ar gyfer y ffracsiynau rhannol bydde minus 3 dros x plus 2 disgwyrio, 0 dros x plus 2 ac 1 dros x minus 3. Felly dyna'n atebion ni i ddechrau. Ni'n mynd i integru hwn nawr, integru y ffwythiant gyda ni i ddechrau rhwng x yn hawlu 6 ac x yn hawlu 7 yr oer ateb i 3 le digol. Felly, dyna'r ddau ffracsiwn oedd gyda ni, cymeryd y minus 3 allan o'r ffracsiwn gyda, felly mae 1 dros x plus 2 wedi sgwario dyn ni i integru yn ôl x, a mae 1 dros x minus 3 dyn ni integru. Bydd hwn yn ln, bydd hwn yn pŵer i'r minus 2, felly pŵer i'r minus 2 yn mynd yn pŵer i'r minus 1, rhannid y minus 1. Mae'r differiad yn 1, felly yng nghofio'r differiad. A mae hwn yn mynd yn ln x minus 3, differiad yn 1, felly ni'n gallu anghofio am hwnna. Felly integriad y gwreiddiol rhwng x yn 6 ac x yn 7 yw yr mynegiadau yma. Nawr, mae werth tacluso yr minus x plus 2 y pŵer minus 1. Gosod y 7, y terfan sy'n ar y top gynta, felly minus 1 dros 9 dyn ni wedyn, minus, minus 1 dros 6 mewn a 2, 8. Cofiwch y minus am y minus rhwng y mynd rhwng 2, am yr minus 3 tu allan. Wedyn yn yr ln, mae 7 minus 3 gyda ni yn ln 4, am y 6 minus 3 dyn ni'n ln 3. Felly ar gyfer yr bracket cynta yma, mae minus 3 minus 1 nawfed plus 1 wythfed yn rhoi 1 dros 72, a mae ln 4 minus ln 3 yn ln 4 dros 3. Mae hwnna'n mynd yn minus 3 dros 72, a mae hwnna'n dod tua 0.246 i 3 lle degol. Felly chi'n gweld sut i integru ffracsiynau sy angen cael eu gwahanu mewn i ffracsiynau rannol, gyda terfannau neu heb.